Vai Daniels, vai. Pressione mo viene a di caduta. Poi pressione viene a di caduta. Vero? Tu guarda rapido palazzo, sta chi sta rapido palazzo. Oh mamma mia, dai, sfacci, ma brutto. No, dai, 10 mesi Io paese mio, sentite Sant'Anna e marito, poi... Perché lo paese tu? Eh. Allora mai scusa, guarda io posso. Non so abitare. Ciao, ma Non rispondo No, mica no. No, lo vollo. No, è vullo, mi pare, mo sono 10 Eh, se è meglio non chiama no. Perché? Dani ce la fai? Ce la faccio. Vai Daniele, grande, signori Daniele, è stato un grande stasera. È stato artefice di questo duo che io sapevo che sarebbe andato bene, lo sapevo. Però mo io mi batto sì, sì, che c'era la gente al feed. Ma io culo, dicendo. Quando ho dato un sotto, Dani? Quando ho dato un sotto, no? Che sono ancora 6? Che ne so, e... L'una? Sette ah, ore? Sta sera alle 6 perché è a fare di cose. 7 ore. 7 ore. Dai, un'ora di fatica ci fatto. Eh, la fatica più come che... Quando andiamo, dai? 24. Ma guarda, guarda che differenza fa prima. Ma è pure bello, eh, con me. Che tu là, poi li facciamo... Da là. O podio. Ma non è chiatto Daniele, è bello... È più largo che... Eh no, dai pure lo faccio perché mai state? Non la Ah, lì sta bene, oh, tu li mai state? No, dai, No, io no, io Io ti adesso perché... Andiamoci in mia, Dani, Vai. ci abbiamo. No, no, posso pure una macchina, non ti. Eh, che sta? No. Come fa? Eh, Eh, oh, non sapevo che sta qua. Non sapevo. No. Sì, meno bordello. No, era un bordello. Vai, ah, lo scortiamo fino a casa. Lo scortiamo fino a casa, ma scortiamo. Non ti scortare, in realtà deve dove andare. E andiamo a... Allora, allora. Allora. Ah, ma è un po' come, no, no, eh, ma là. Vabbè, allora mi scorto io un pochettino me ne vado tornare. E mo primo, come si chiama il bar per Felice? Cazzo. Medaglia d'oro sta comunque. Eh, a Piazza Medaglia d'Oro, Piazza Medaglia d'Oro. Una ora e mezzo, Ah, boh, Piazza Medaglia d'Oro. caffè comunque. Va bene, mo c'è mia L'angolo del caffè, l'angolo del caffè. L'angolo del caffè, bravo. Qualcosa del caffè. Ah, mo c'è mia, vedi mo, fa lì, ah, ma tre ore. Ciao Dani, grande. Collega, Dani. No, collega, no, collega. Ma collega un po' però, non è trattato del tutto. Ah, mamma. Miseria e nobiltà sono l'angolo del caffè. No, l'angolo del... Eh, eh, mettete queste cinture, eh. Aspetta, la Che lo bucchino felice. Eh, chi là non è pigliato per ci Ma tu sta là su Peppe Felice sta. Metti, ti mi così. Aspetta. Angolo del caffè, ma ma getto pure la cintura. No, la cena, le cose non so. Lo sono, a cagamento. E poi da lì, facciamo fare. Andiamo qua, facciamo. Ciao, mo di su, come sta? Vai, va. Aspetta. Ma che sta scendendo? Vai. Ciao Daniele. Ciao Dani. Grande Daniels. No, ma è annanzi. Areta. Areta, oh, ma è là. Ah, ok. Oh. Ci poca luce. Sì, luce qua poi. Un di su, mamma mia, tempo YouTube grandissimo. Un di su e stiamo 3 giorni di vacanza coppa Twitch. E siamo qua. Ciao Cerullo. Che mo stato collegato. Daniele? No, poi bianca, non c'è che stai a casa. Sta ascoltando? Ascolta. Oh, Daniele non te non lo torni. Guarda come fu, va. No, questo sta gettando. No, no, come lo fatti. Ragazzi, ci dovete vedere lo scherzo che dobbiamo fare a Peppe Felice. Chi non lo sa, invece lo sa. Io non ho seguito perché sono andato a giocare. Hai seguito? No, perché sono andato a giocare alle 10 e poi io te scrivevi, mi chiamo Diego con YouTube, tu mi letto. Mo te lo spieghiamo. Ah, perché vai a qua, oh? Eh? Oh, guarda Daniel, perché vai a qua? Ah, poi ci sta, non mi rispondo. Eh, sì, non Eh. Qual è la... Fammi capire. Mo te lo spiego scherzo. Mo te lo spiego. Come fu fissato? Sta per tappare. Oh, è caduto. Ciao Dani. Ti vedo. Ah, ci sono un po'. È morto Danilo, oggi ci ha lasciato. Comunque, scherzo è praticamente a mangiare su cosa, no? Ascoltate, per andare. Cavato da niente. Ah, E fatto. potuto dire cavolo senza la rete. Tu pesci, dai. E Ha ti tro- e ti sceme. ha trovato una consegna. Io cambierei il titolo, è perché chi lo dite scherza a Peppe Petto. Ho fatto la consegna di un fantasma, ho fatto. Bravo, sta cosa. State la bicicletta innanzi, Daniele. È che le prime. Ah, che la. Felipe mi fanno piacere. Dimmi. Vedi il giubbino? Vedi, tengo una cosa interna, una tasca, tengo la sigaretta. Ma può fumare, sì. La sigaretta, è davvero la È sigaretta. chiaro. Ah, delle sigarette? No, non so che Allora, ci tenevi tu. facciamo la te Non so sigarette. che tenevi tu. E tu ti pigli le Mamma, sigarette. si ti scrivono e sa, non me li anche se è una fine del mondo, no? Ma chi t'ha detto che non si Coppa capisce? Twitch da ci mandate, no, coppa Telegram da ci mandate dire messaggio, per dice la Ma sa che il se Daniele ci compra Pure le il lotto sigarette. da ci mandato un messaggio. Comunque stavo dicendo, e se Daniele resti a casa mia. Ok, comunque. Comunque stavo dicendo andiamo in un posto horror che ma in da chi lo posto ma pure un carro. Antonio Maricio, ma stai mangiando, Filippo? Ah, fa un po' qui. Comunque. Comunque manda mi dà su posto horror. E praticamente poi a un certo punto esce il sascimarina che ci fa una rapina, insomma. Che ci fa? Ci fa una rapina, una finta Sì, rapina, una finta Pure rapina. io devo fare tagliare niente. Spacco. No, Fili, attento quando sul set perché È i uguale. ci faccio pure a fare. Non sto Dopo mai fu un 45. rapinatore finto. Stanno i toss. Rapinatore finto non lo puoi fare, Feli, perché ti scamano su E bene. poi? E poi faccio la casa sotto. Ah, E pure sputolone. E poi la sputo, si vede sì. Ma pure la moto c'è sordo, Ci hanno dato 50, che ma fa? Ha recuperato E i ci può soldi. una bella cosa. Oh, ha recuperato i soldi non mangerà dietro. Peppe Fetici ci guarda, non credo proprio. Pensa No. che si tira diretto. Non sa mancare su YouTube Peppe Fetici, lui ci guarda no. No, Non pensava si tira rete questo. no, non si tira rete. No, non credo. Ricordati di prelevare, ragazzi, ha già prelevato. Invece Cioè, però, là, L'unica cosa che ci hanno ricordato un attimino sta come si chiama? Il coso di bolla ci hanno ricordato come si chiama. Aspetta, ma voglio il manicomio. Ha detto, ma Mamma dove sto a bar? Mamma sto faccio vedere. Lo sai, allora sai? Sei arrivato? Come sei arrivato? C'è chiuso qua Già ci arriva così, rimettiamo di Ah, e che ti ci fa se ci arriva? Felice, mamma, ma. Come dice Felice, guarda, sta arriva. Mamma mia, che Comunque si Peppe ci casca, voglio è assurdo. È assurdo come cosa. Felice poi. Non mi piace tanto, e dove compà, sta andando a belli canali, coppa, la coppa Twitch soprattutto, stanno chi li mostra sacre. Mamma mia, Fabio, non ti ricordo stanotte che ci ho passato. Sì, male, eh? Mamma mia, questo mi è quasi essere rimasto tutto. Ma si va a canna, ragazzi. No, è roba che ha fatto, secondo me, la pulizia c'è tutto il tempo, poi ha fatto poco. Ma la pulizia ci mangiamo, ci mangiamo? Ah? Ci mangiamo là? Anche ci mettete sopra c'ha Ah, vabbè, ma voi esagerate. Un po' a zucca, ho fatto un po' di... Un po' facendo... Lo schifoso. Proprio di parola che intendi a parlare. Antonio, non ci capito. Comunque tutto ok, essendo che ho spoilerato dello scherzo si sono tirati indietro, quindi rimaniamo per la finta rapina da parte mia. Eh sì, Antonio, sì, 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 rimaniamo così. Rimaniamo Che così. così non lo no? Così rimane, rimane, scusa, che era... Comunque tra 9 minuti arriviamo pure da Peppe. Tra 9 minuti siamo da Peppe. Mancano 6 km. Allora, tu. Fabrizio, andate in un posto dove già conoscete, tipo quello dove gli altri vedono l'ombra bianca. Ma la seta vai giù. No, la seta scalca. Non è No, cosa. vabbè, ma pure dove andiamo noi, che magari noi tanta scorta esiste. Ma è uno scalcamento minimo, minimo. È un cancello. Però non un muretto, però. Quale muretto? Te ricordo fatto la discesa. Ah, Gesù Cristo. Scusa, poi mi fa. Gesù Cristo, un po' di là, chi non scalcherà mai per felice là. Stai la montagna che siamo scorta. Hai ragione, no, che tarante, la montagna là riparturetta a felice. Oh. Niente. Hai ragione, hai ragione, Vito. Bravo, bravo, bravo. Che sta una cosa da scavalcare. È un fatto proprio difficile, Peppe non ce la può mai fare. Ma Peppe, a parte se pare a salutare all'altro, capita, Ma mamma mia. proviamo, Ma sì, no. per scavalcare la cosa, Oh, siamo mamma passati. mia, Non so mamma potesse mia. provare, però chi non lo fa poi. E se Se chi non io lo tengo fa? paura che me la fa, Eh, ma senza capito? Mamma mia. Pure là, questa casa di mezzo da marito, questo è di lui. Ma poi dimmi anche il torcia, arriviamo. Eh. Guarda, ma manca il Io torcia. mi guardo un po' il telefono, lo metto qua, la torcia non Ma telefono. stiamo inguaiati. Sono proprio di dito. Dobbiamo vedere. Ci ha mancato due torce, voglio, ma stiamo rovinando Sì. qua. Cioè, Mamma mia, mamma mia. Ups, Lì la linea là è buona, questo è poco ma sicuro. Quello sì. ah, vedi lì, no. Ah, la linea là piglia. Però se ci stanno il posto più facile, voglio. E ce lo dovete ricordare voi, però, ragazzi, tutte le horror che abbiamo fatto. Madonna. Posto non lontano, facile, mi arriva facilmente e cosa può fare, cosa fatta bene. ah. Voglio un po' stare in più ultimamente. Ah, posso sul phone nascondino? No, è Ah, male bravo. sempre, allora si c'è. Se ti scavalcare, lì no. Sta da scavalcare, Ah, lì, eh. c'è. Lì, mamma. Ah, ma scusate. Pure se è facile là da scavalcare, però Vabbè, ma chi la sa No, scavalcare? no, non chiamo là. No, se serve un altro posto. Hotel di casetta, da ora, ma chi se li, li piace andare scemo vero però. Però potessimo dire, per esempio, vabbè, è proprio là. Siamo andati là perché non abbiamo fatto buono sacrilegio, abbiamo tornato qui Peppe, tanto stavolta ce la potremmo fare, tanto Peppe stavolta, tra se là dentro, diciamo, tanto già l'ha già fatta, sarà una struzza, a busca 50 euro veloce veloce, e là però ci abbiamo fare la fine del secolo, Ce l'abbiamo ci abbiamo fare, Non credo, non credo. no? Credo ci casca, io perché non mi stiamo nessuno, Vabbè. non lo so. E quel posto che mi fecero fare 10 minuti da solo, già l'abbiamo detto ragazzi, deve Oh, gente come ce l'ha abbandonata, ma O si scavalcava là. Sì, si scavalcava ma era proprio semplice. La puzzula che mia marito che ha detto solo 10 minuti. Ah, tu mi lo signore. No. Aspetta, ah, manicomio Capodichino, no, si scavava. No, Scusa, passa là in mezzo, chi è sic sic ci passa. Capito, Ro? No, Un manicomio che è ultimamente un manicomio. Ah, sì, sì. Bravo, bravo, là ci passa e sì che ci passa là in mezzo, eh. A Orione, fatto l'Orione, è tutto l'Orione, no, Orione. Sì. Orione, là, facete una corsa felice, la facete una corsa felice. A Caparichino sì, a Caparichino è facile, ah. Ottimo, ottimo, ottimo. È pure più facile da raggiungere, secondo me. Sì, e là chi le sa a Capodichino? Una volta chiama là, da Pomero Capodichino un attimo. 5 minuti. Sì, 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 sono 5 minuti, Pomero Capodichino, ci conviene. Mi chiama Antonio lui. Antonio lo sa, Antonio Marini, capito quale posto, mo? Fabbrica, questo andare a Pozzuoli. No, a Pozzuoli non ci conviene, è lontano. È lontano, è Lontano Pozzuoli. Pitone telefona a Marino. Dammi, sei arrivato Diego? No. Ah, no, Bravo Marco, bravo. Ti ricordo il numero di Marino. Ti faccio chiamare come? non tengo il numero, guarda. Tengo a parte Telegram. Aspetta. Ma Peppe mi ha dato una setta, ma là. Io ti sputo in bacio, mo. No, ti sputo in bacio. Ah, io gioco 50 euro, visto, mi ha dato una setta. Quasi non avessi pensato a una cosa. Ogni ostacolo che passi ti diamo un bonus in più. Tipo 5 euro in più. E poi ci vai nella mezza. Vabbè, ma chi no, chi l'ha No, detto? un ostacolo, tu blocchi un muro, 5 euro, non è che dicevi dai. Ma chi non ci stanno ostacolare mai no? Arrivare via a volo, per esempio. Ah no, tu ti mi fatto chiama, diciamo complicati. Mi sembra. Dai, sempre dritti, eh. Ti ricordi il video tu? Dai, sempre dritto. Quello che Fabio. Alla PlayStation. La ricorda stai facendo felice. Senza la torcia, non lo so, voglio viaggiare a cattare varie torce che No, ca. io ho fatto un valuto automatico, ma ho detto. Ah, ma io rimango a dire Rimane che. Ciao. Ma che cazzo ha tu ci fate, scusa. Ogni ogni so che Mi sa accattasse una torcia. Poi cazzo Ah, devo. ma faccio vita, allora, no. Ah, Cavolo, Arrête, ci fa sì, Sta alla Station. a sinistra, cioè. A c'è a sinistra. Sta alla Station, non so. Feli, ma non era prima l'N Station. Non lo so, io Su vada turco feli. Ma che maron. Ma guarda, sta bene, sta bene buono qua. Pensi di sì, però sta bene buono qua. Voglio qua stavo tipo ospedale. No, questa è l'università. All'università, cosa? Sta bene buono, no? O policlinico. Eh sì, no. E mo? Oh Antonio ma in accussì ha 'itt Oh no Antonio non ci può bruciare mo. E vabbè ma l'hai fatto tu casomai. Oh non può venire più, no, sta andando bene. Sta andando buono. No, aspetta, lo sto... Ah, qua penso, penso che dobbiamo andare a sinistra ragazzi, eh. Sinistra, sì sì sì. Già, fa. Aspetta, sinistra, sì sì, vai vai, sinistra. No ragazzi, e come facci per la fa tu allora? La da fa tu è felice, voglio. Vai, vai giù. Torni bene giù. Ma com'è? A da tu è felice a mestiere proprio. E ma come ti, ti manca il passamontagna? Guarda che tarantello, voglio serve un passamontagna, serve qualcosa. Tengo idea. Che ti è? Tengo un maglioncino bianco Eh. che a collo alto, tengo il fino al massimo. E metto cose in bacio che copro l'occhio, per esempio. Madonna, eh, non sa, cioè a felice cosa mette? La wallet. E tengo la maglia con calcetto nero, che cosa metto in bacio. Il luogo di prima non va bene, ragazzi, il luogo di prima è rischioso, Peppe potrebbe non voler andare in quel buco. Come già dice lì? Dimmi a lui, dice Marino, Ma ma non può essere arrivato, la prima. la Marimo, ragazzi, siamo quasi arrivati a Peppe Felice. Se lo Fermamoci porto un attimo, fermamoci un Aspetta, no, no, ce lo dico. Per portarlo da coso, ragazzi, là c'è un buco, eh. C'è un buco, non so se Felice è disposto, ma se lo paghi il minimo. O se no, voglio, faccio scavare con stesso. Vabbè, la fa. Sì, ya, facciamo così. Voglio però rischiamo, eh. Allora, c'è. Siamo posto là, Antonio, che ma fa? Voglio però, non lo so, eh. Non lo so. Cazzo il cuccello, mo. Ripeto, lo paghiamo a 40, no, non hai capito allora. Lo posso arrossare lui, arrossare pure Marino, senti, buono, mo. No, fermi in destra. No, fermi, era a scendere qua, mi ho sbagliato, aspetta. No, no, era a scendere qua. Chiama, chiama Antonio. Ah, lo pesce, va, gira, Sto gira. chiamando Antonio, Gira ma qua, pure gira, lei. gira, gira. Gira qua, ma scendere a basso. Aspetta, ah, mo metti io. No, no, vai, ma scendere a Metti una basso, vai, ci siamo arrivati, sa ci arriva, va. Boh. Aspetta, va. Faccio fare tu. Per forza. Ah, boh, ja. Sto chiamando Ah. Antonio, qua, eh. Oh, c'ho Filippo, non ti distrarre, ah. Ma sto chiamando Antonio, chiama Antonio. Ma se tiene un numero che non ce l'hai. Campo girà. No, ti voglio contro mano. Campo girare, può girare. Ah, ah. A posto. Anto. Vai Mario, dimmi. Allora, No, questo è ospedale oh, guardare, non mi sembra. Vai. Apri la voce. Ando. Però capito, non va nel corso comunque una troppo tardi. L'unica opzione che ti posso dare magari è che la casa di fronte al bar, diciamo, il bar un uccello e poi la casa abbandonata, poi non lascia manca. No, che la casa si mi va a fare piglia. No, alla fine il 100% che è ancora più bar, magari non si. E scendere qua? No, Ando che la casa non mi dà neanche fiducia perché non ci siamo mai avuti, che c'è un posto amico. A parte fa paura veramente che la casa. Ma mo rischiamo, Ando buttiamo là e lo facciamo in da chilo buco, che fa? Se può buscare 50 euro per fetch, eh? Voglio a chilo manicomio là. Ci rimane là, tu abiti tu là. Ma dove? Non ho capito. Ando, ha detto ma che gli a fare la irla che Ah, ok. Perché là lo so. Mamma sto al bar, mamma sto al bar. Ci rimane là. Va bene, va bene. Ehi, ciao Ando, ciao. Avete capito? Fabri come alternativa? No, come facciamo a fare fantasma a tutte e due? Non lo so, voglio, poveri, ce la giochiamo. Peppe è andata a passare Peppe è andata a salire in coppa anche la montagna, però Peppe è un impedito, è un morto impedito, capito? È un impedito il maronna. È un impedito. Ma fa. Barone parte stanotte, madonna fra una settimana Barone. È un cimitero, ma non ci un cimitero. Vediamo un po' ragazzi, vediamo un po'. Basta uno che sale e ve lo tirate, eh. Chillo è sicco, ma chillo è pauruso, chillo scellone, eh? Ma se andiamo a Capodichino non ci abbiamo a Marino, dobbiamo rinunciare a qualcosa. Ma rimangela Marino. Marino può fare meglio, meglio rapina perché loro sono bruciati secondo me. Marino è là attrezzato, capito? Ma è meglio con Marino. Marino ha da fare una grande parte. Si chiama così. Ogni malone felice. Io non rinuncerei a Marino, ma nemmeno noi, infatti non ci vogliamo rinunciare. Attori presi dalla strada. Sbrodolone, io spero che sbrodolone bene proprio la verità, perché Sbrodolone e tutte e due sono incontenibili. Ma si è da fare, si è da fare buono. Eh? Ma che si 247 belle pure qua in coppa, si capisce, peggio di Twitch. Si capisce niente, bello ne abbiamo 400. Marina ha da fare il ruolo della sua vita, la parte finale. Mo, mo i qua, in su vicoletta a destra. Sta venendo pure, voglio. Sì, sì, qua. Eh? Ma no, perché Piazza Medaglie d'Oro è facile, a sinistra. Va, va. Lo so che vedere fallire Felice una rapina sarebbe fantastico, lo so, però avete deciso che Felice non la deve fare questa rapina. No, allora, Con me is penso che non so se, Mo fa. Aspetta, a sinistra. potrebbe anche fallire perché io non sono bravo. Però Sicuramente. A pure. sinistra. Aspetta, qua, là, là. Qua. Va. è meglio vedere riuscire. Qua butta sta macchina per la prima volta in live va macchina Ah, uccello. sì, va, c'è scusa sotto. Bravo. Poi a sinistra, a sinistra. A sinistra. Non c'è ma No, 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 a sinistra. Oggi Piazza Medaglia dov'è che sta qua? no. Guarda, non c'è. O para Ah, rossa? sì, è un po' sì. Sì, quelle 4 giornate. Ah, ok, ok. 4 giornate che avevo. Ci stamma? Mi Fabri, Che cosa? ho detto, io sicuramente potrà fallire oppure no, non si sa. No, potresti fallisci subito, non è scritto. Però è meglio vedere riuscire la rapina che. Certo, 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 vedi, ci Non mancherebbe. ci capisci che su cosa si Ecco, poi ci capisci, uscire in macchina. Aspetta, Ma ci sta un attimo qua. solo. Poi pigliamo pure i soldi. E pigliamo i soldi. Adesso un figlio, adesso. Quelli che sono l'ho chiamato tu a chissà, mi fa scendere, fa parlare 3 ore, da No, sei. sta fa venire Bravo, per fare scimità. Sta là fuori sicuramente. Va bene poco, va, fuori, va bene, sto. Il parere di però. Sì, ci sta. C'è Peppe. No. C'è Peppe Fetish qua. Ah, sì, sta. Peppe. Chi è? Oh, quello che sta a posto. Gli uomini del... Correttimo solo e te, io sono detto. Lo so, lo so, lo so. Questa Peppe. Ma rimettiamo sti due. No. Voglio si venite andate proprio trasite però, eh. Se venite non entrate. Ci scortate, si scortate. Se, oh, Oh, mettila, oh, era poco, oh. mettila adesso, roba. Aspetta, lì, va qui, ah. Fabri, fatti un po' più. Oi pappi, buonasera. Buonasera. Ah, Aspetta, lì, Ecco. Ecco. Questo lì. It. Ah, ma perché mi hai detto la Corvino? Ah, sì, solo tu. Ah, e te due, cosa là, cazzo somiglia a chi là, come si chiama? A Michele Napolitano. Ma guarda, un'esperienza ci caghiamo in culo, eh. No, ma io perché a Git, vabbè, no, perché a Trasilla a Dinne no, siamo troppo, voglio. Però si pulito venire. Però lì a Inne no, era un bordello. Va, dopo ci abbiamo. Vai. Vai, vai. Aramai. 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 Che so? La posizione come si chiama? Vabbè, pigliamo le soldi. Ma vorrei un attimo la posizione. Allora, abbiamoci verso Volla. Te scrivo Volla. Non puoi già mettere Volla. Ma che ne so? Uccello, non è venuto. Uccello, no, e ne è potuto venire, papì, è potuto venire. Ok? È potuto. Comunque, però prima di là ma fu banco, ma te Peppe stavo dei soldi ti voglio la prima. Perché se no tu dici no, cosa, va, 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 vedi che ti do prima, Peppe, so. È meglio. Sì, sì, ti do voglio la prima, Peppe, ti dico la verità, sono più contento di da prima. Però poi mi fanno piacere, frate, io mi mangio purtroppo mi hanno scordato, mi una sigaretta. Assolutamente. No, io per una sigaretta. Ma la sigaretta, scusa, per. Ma Oh, quando ma, immagina, ma quando ma mi immagina. appia pure i soldi. Ma, eh. Ma prima chi fuma? Che sigaretta si catta, no? Ma chi ma io fu chi che io fumo, fa lì, io fumo. No, no, Ogni tanto. Ma chi lo quando fuma ma- quando ma- sta nervoso? Quando sono poco nervoso che penso a cose che paranormali. Perché nessuno fuma, fuma solo Chi io. si ca, chi si nemmeno guaglione che non fuma, non beve, proprio è la pelle dei guaglioni, sti guaglioni che. Ma accattatela perché me le Ti giuro, guarda, ma stasera me le compro, però me la sigaretta. No, vero, te le accattate. O sono poco teso, ti dico la verità. Non ho paura. Tengo poco paura che sta aumentando posso perché è una cosa eccezionale. No, non voglio, cioè, questi 40 euro non voglio che diventano Ma diventano 33. Quando ma? ma? Tu vieni qua, facciamo un caffè, go. Oh, ci mi sono voluto, ci mi sono. I bolla, i bolla. No, perché la gente capisce pure una cosa per No, la gente, voglio, ma voi mettete scocche, scocche sigaretta a Pep Fetish, proprio, oh, Ma fa. proprio mettete però, guarda qui sta, c'è una caffè eccesso. Ma io voglio andare di Sì, vedi? Ma permettete, c'è che sigaretta a Pep Fetish, passate pesati, eh? Dai, ma permetti, figurate voi. No, che è una sola. Ma come fa questa cintura? Ma sarebbe. Mo se lei, via, oddio, metti questa cintura, via. Mamma, ma... Ma Ho già sniminare il tre. No, no, manti, manti. Mamma, oddio. Vedi? Attenzione. Brodolone non è voluto venire. Sbrodolone, ma io sapevo che non veniva sbrodolone, lo sapevo. Ma sempre che? Ma sembra che sta appena sempre sbrodolone, un po'. Un po'. Stavolta Peppe trasmetti. Trasmetti stavolta perché felice hai che cosa Mi fa male la panza. La volta a parte si ci fa male la panza e cagate sotto a che fiore in mezzo. Vabbè. Comunque è una fotografia, no? Venga la fisica che si caga sotto la macchina che voglio. Comunque Peppe, stavolta c'è sta un leggero, ci mi sa da salire un muretto, ma è una cosa molto leggera Peppe, ce la potremmo fare. Tronco la macchina a salire. Oh, sta a posto Peppe. Gli cagate pure poco cazzo, vabbè mamma, è come si pesa. Vado pure un cane io. E se vuoi cane, guarda, non hai capito come ti a finire. Ma adesso però Però piccoli vi. Ma tu devi pure appicciare la macchina, mettere qua dentro. No, là fuori voleva ritirare, voleva mettere un cavolo. Vabbè, però tu mi ragazzi, sta laggando perché siamo in rotta i piedi rotti qua. Perché c'è la giù pure. Capito? Stai parlando, Felipe? Stai parlando? Lo fanno una notizia, però ma avanti. Oh, ragazzi, siamo passati nella galleria perciò laggava. Fatemi sapere come si vede mo, eh. Andate a galleria, a fa un buco. No, no, KDC. KDC. Ma asciutta in galleria? Ma mi fa prelevare. E poi mi ha prelevato, oh, vabbè, come sta? Ehi. Tu lì. La città del Dongo prima, mo del Dongo, mo vogliamo là fuori del Dongo. Ma tu non banco va. Ogni mattina. 50 euro, che poi per prelevare, no eh? Oddio, ne tieni. E Dongo, oddio, te No, quello non ci ho fatto problema con te, proprio. Quelli due triste due fosse quelli di 50 euro. 12, sa. Lo pesce, quelli tu esci sempre un 50 in casa. Ah, io No, i cani non ci stanno, Peppe, i cani oggi, ma ci sono delle presenze qua, eh. Stavo Zulietta ci ha accorto veramente. Ti è piaciuta l'altra volta? Ah, ieri, Peppe, ieri là, l'altra volta, no, ieri. Chi sta dietro marcio, guardalo. Sta c'è una strada. Non serve il retromarcio. Ah. Sono le 2, come vuoi prelevare? Uomo. Io la posta di Mangio un kebab, però volevo faccio un Guarda pure, dico. No, adesso sto più Lo so, ci sta, ci ma infatti subito sta dietro. Dico, no, ma io lavoro sulla tangenziale. Dico la maestra tangenziale. Ma che macchina? Che macchina? Sta vedendo. Si gallerie maledette. Ehi. Dai se sei venuto a E più canale tutto a posto. Il tuo canale. Peppe tende sul Instagram. No, Peppe fa forte pure coppa a TikTok, eh, Peppe. Oh, Peppe fa forte, Peppe. Quando tiene coppa a TikTok? 5. No, Poco, perché da bloccare c'è sempre questa cosa qua. bloccano sempre. Sciami se. Storia lì. Comunque Peppe, tu voglio dire, sto posto è macabro. Posta? È Ah, macabro, fa paura. O io posso ir là da volta, che si fa paura veramente. Che si fa, fa paura. Comunque il film non hanno bagnato proprio. Eh? Le ragazze di oggi hanno proprio bagnato. Ragazzi, Le ragazze, femmine. perché? Mi ha scritto un po' qua Instagram, Eh. mi sentivo 2 anni fa. Comunque, vabbè, parlavo bene e buono, subito andato molto a posto. Subito dai tuo numero. Tu devi fare una ricarica forse. E chi sa? Quello che mi ha fatto a me. Dacci un numero. Adesso che? E comunque te chiamate a che. No, però ci stiamo sentendo, stiamo sentendo. Ah, Che se giravano c'era. lì. Lì, Adam, lì. Eh no, quella esatta proprio non mai. Sì, bravo, no, lì. Quelli mamma. No, fatto poco, ha fatto una A rovescio, quelli mamma, ma sempre inopportuno, sempre inopportunevole, come sempre. Prima posizione, guarda, Ah mamma, fa lì, fai animali capo. Mamma mia, per. Anche tu porti poco a Felice. Ma perché Felice non viene a sta cosa? Perché Felice c'ha tutto cazzo, Peppe. Felice purtroppo è una persona troppo nervosa. Visto come fa quando viene in coppa i posti. Si fa pigliare un panico Felice, non mi piace. Si caga sotto, ha detto che sente. Ci sono apparsi degli spiriti a casa e non può venire. Eh, Spiegaci là Peppe, poi sono fatti gli spiriti da casa che sono apparsi. Eh, sì, Spiega, gente spiega. a casa, mentre stavo nel letto sentivo gente che mi toccava, ma in, Pure a te. E sento stato, fuori qua sta gente, sta gente qua. Fabri, Fabri, Oh. ma su Oscar, lo cazzo, che cazzo sta facendo questa voce? Che ne sai? Mamma mia, lì. Prima cazzi. Guarda che cazzo mi fa famo. Fuori magari è incertezza, fuori, ma che maroschi ci manna, ma ruciu manna, fuori, Metti. A Rugiù, manna. Metti. da chissà, da si è fermato, da dove sei felice, guarda, ci siamo fermati. Mamma mia, Ah, felice. devi prendere il nuovo. La feccia No, proprio. ya, ci mi si, ya. La feccia proprio, felice. Ah, ci mi si. Scavola, eh. Ma se si imposta è stato spinto il telefono tu, fuori lo GPS. Ne? Sei da pazzi. Guarda, Tony Senix è morto. No, no, ci ogni tanto ci viene a trovare. Fammi che dici, un po'. Dalla curva si è fermato. Pulla, mi dici. Sì, sì. Mi film coppa tangenziale. Ah, no, come è giusto, è cagare, ma. Ah, ma no. Quanti chilometri porta te? No, Uno a me. Grazie Prince. La presta sbannata. Ce la mangiamo, ci mangiamo un pan, signore. mica il banale su YouTube. Ma per me è più oggi. Ha avuto oggi, aiutare un altro. Guarda tu te. Ah, aspetta, lo trovo. Dalle... Ma no, non ci sta sempre solo, no. No, dalle 10 alle 2. Tra poco stasera. Aiuta a pazzo proprio. Io posso ridere. Comunque, vabbè, capì? Ci stanno leggere cose che si da no scavalcare, è un attimino proprio una cosa semplice. Che non si fa scavalcare. Vabbè, ma che 50 euro si scavalca, 40 euro no. Con 50 euro è buco, e allora mi scavalca su cosa. Che non si scavalcare. No, ma non è uno scavalcamento, si sa in coppa una cosa, ma non è una È cosa. una salita. È una salita. 50 euro. 50 euro, dai, 50 Era preciso, Sì, sì, no, 50 euro, basta che scavalco, basta che viene con me, stiamo a posto. Però Peppe mi raccomando, si avvicina a me, a là, con il telefono, il telefono a presto. Ma a me un vapore. Vabbè, ma la luce funziona. Ma la luce. La luce del telefono. Neanche nessuna luce. Di la luce del telefono. La torcia, lì. Cioè, No, come, non funziona. come non funziona? Oh Gesù. Oh Gesù mio. Oh beh, com'è tirato la... Oddio. Come ti ha dato il telefono? Che telefono ti? E che cazzo di telefono ti non è? È un telefono terra terra. Fammi vedere, vieni un poco, falli senato. Falli chi ne sa vedere. No, ma non funziona a me. Ma com'è? Vabbè, ma che mai? Poi va- E poi non fai 1000 euro a Catania a fare una serata e cammini con i telefoni delli Kelly. Ah mamma, voglio... Ma uno più di un'altra, uno più di un altro. Cose da pazzi, guarda, si peggio, peggio, mamma mia, esagerato. Che marosca, Peppe. La luce in tuo telefono, quando uno ti manca la luce in tuo frigorifero, mo vabbè, in 2026 ti manca la luce in tuo telefono. Ah, mamma mia, Peppe, che stiamo rovinato qua. Stiamo accattando il telefono, quando prima. Vabbè, ma facciamo più strada, perché è assurda sta cosa. Pure le 100 euro Ma telefono. la prima serata ci mi rimane, ah, vabbè, buoni. Quella serata. Andiamo in inaugurazione, ti porto in inaugurazione. A Roma. A Via dei Mille, Ma inaugurazione di cosa? un locale, però non un euro, quindi proprio per, perché ti proviamo un po' i tuoi Che sta parlando? proviamo un poco con gag, con cose, ok? Ti proviamo un po' lo spettacolo. Ci lanciamo, ok? Che Per dici? parlare, eh. A ballare. Alla ballare, andiamo là, facciamo chi l'inaugurazione in un locale solo, ma rimane. Siete invitati anche voi, voi, voi. Siete invitati anche voi. Ma Ma la volevo fare proprio diretti in realtà, la volevo proprio fare. Ma che ora? Prima che loro ci fanno un tavolo solo a noi, cose. No, non sapevo, sì. No, ma infatti... Ma, Ma via dei Mille, allora? Eh? Via dei Mille, dove? A Napoli. Ah, Napoli proprio. No. Cazzo, mai stata a Napoli, voglio dire, insomma. No. Io massimo San Gennaro, San Giuseppe, Ottaviano. Lo so, lo so, lo so, lo so. Napoli proprio ti faccio vedere. Napoli, non so Vabbè, che portiamo mondo a sia. dica a Napoli. Peppe fetish, cose, facciamo una bella cosa, presentazione della serata, ragazzi. Che locale è Fabri? Si chiama La Tana. È tipo un ristorante, come? Non la ci chiama, ma andate a fare fisormo, venite con Facebook, La Tana, via Dei Mille. dei Mille, oppure via, comunque nei pressi dove sta il Teatro delle Palme. Vabbè, siete invitati, sia domani che... A Duramai, che poi prima rimane, prima. Le posso pigliare io, si può. Andiamoci, andiamoci. Ah, magari andiamo prima e ci andiamo pure prima, casomai. Quando volete voi. Ma dico, no, come fa a conoscere a Emilio? Voglio. Dai, ma ho avuto tutto. Teatro delle Palme dei Piedi. Posso venire pure io, sì, tanti pure. Ma potete venire tutti quanti, seriamente. O regniamo noi locale, insomma, Una cosa ah, boh, fino a 5-6 persone, non vi faccio pagare niente perché poi più vado avanti, però poi penso che si di più. Mangiamo, è inaugurazione, insomma, la... No, forse non si pensavo proprio come, no? Io non faccio voglio come, ma tesoro. No. Ehi, ehi. Eh sì, no. Quindi, ma si posso che stai facendo? Posso rimangiare, stai? Eh? Rimangiate in posizione, stai? Ah, vai, infatti. Stai sempre a mangiare, ja. Quanto manca qui, Martino? Mi mancano 4 minuti, 3 km e 6. No, non è un negozio, è un locale, voglio qua un negozio. 5 km e 40. Io esco a volo, però la pollo è normale, ma ci vanno tutti i Non si parla di inaugurazione, lui non lo so. Dai, io Ah, comunque massimo 10 persone, puoi in andiamo là, tipo, massimo 10. Ma gli caca, il noi sì, poi si volete venire lì. Andate venite. E te la gita già, dove sta il Teatro delle Palme, si chiama La Tana. La via non me la ricordo, andate a vedere su Google la via, su Facebook sta. La Tana. Via nei pressi di Via dei Mille. Adesso via. Scusa l'ignoranza, no? Eh. C'è verso Margellino su Via dei Mille. Sì, sì. Sì. Sì, anche a me porta 400. La Tana delle Maciarde. Ma ci fanno dire. Silenzioso. Adesso tu via Profetici. Ma questo ti dico se conosce Frank di, Frank di Fabio Bergomi. Prendo? Di Fabio Bergomi. No. Felice la mia stessa faccia quando ho perso solo la Salernitana domenica. Ah, Flora, c'è sta Flora. Frola. Poi beh. Facciamo bancomat, mamma mia, sempre i soldi per sì. Un sorriso nuovo. Beh, una volta che scavalchi i due ostacoli, Avrai 2,50 euro. Ma voglio stare. No, ma che c'è le cose facili. Oh, penso che può fare che io sono un macerdone, giù un macerdone mi non stanno. Ti ricordi come mettevi a paura? Che sei venuto tu? Ah. Peppe pare sempre che pezzi 1000 in casa, come vero, vero, mamma. Stasera si face. Ah ok, amo. Si va a casa Steve? Ah, poi ci sono Oh, come porta la cifra lì? Bolla, eh. Vola. Poi tu stai parlando malamente a questo lui, manco però tu confessi e dici. Però io non ci voglio niente a questa casa. Però ti posso dire una cosa, ti posso dire una cosa. Ma, Poi si sconfigge le tue paure. bravo. Tu dici, devo sconfiggere e le tu tue dici uno che io c'ho paura solo. È veramente quando Ma io non le sta. voglio sconfiggere le mie paure. Ma tu Ma la tu devi superare, ma ma Io, tu- io le voglio evitare proprio le mie Ma paure. quando non sei Ma con le vite e paure. non le puoi mai evitare, perché Bravo. prima o poi. No, ma Si prima- presenta, si Ti posso dire presenta. una cosa, prima o poi ti acchiappano sempre queste paure. Bravo. Prima o poi si presentano a te queste Capito? paure. Uno si Mi va a lasci cercare, qua, è io- normale. eh. Ah? Oh, oh, Dove uscire qua? Arriva sci, scusa. Più avanti. sbagliato. E che lei qua c'è? E casa ci torno io non mi ricordo. Oh, mi diceva qua già sta male. Fammi a te. Oi. Boh. Oh, perché Peppe, scusa, l'altro ieri quando poi si Non tornare indietro. quando si asciutto Nate ho fatto. Ho fatto là. Ho, Sì, ma tu Posso? mi dici una cosa e poi venga a me dici un'altra cosa. Ma guarda, ma io dico sempre la stessa cosa, beh. Beh, Dico una no, cosa, no. io sono stato una serie. Perché non si scavalcava, perché non era No, a città, se non si scavalcava 40 euro, se si scavalcava 50 euro, che sta a città? Perché non era pauroso, eh. No, Paruso. Ecco, pure va, se la c'ho. Ma fa, ma detto. No, mo devo prelevare. Mo devo... No, no, infatti mi ha trovato un banco. Mamma mia, la la cerco la macchina. Penso un numero. Cosa ma si fa di bene. Vogliono che stanno parlando con lui, gli sono. No, sono stanno lì a guardare da fuori, le nostre guardie del corpo. Poi si può prestare 50 euro ancora. Ragazzi, come si chiamano i voglio? Cerroni, come ha detto? C'è Ronnie. Come si chiamano i vogliono? Oggi vado a prestare 50 euro, vediamo. Allora, Quelli di nuovo da me. ah, Ma perché non facete un... Questo tu e Peppa facete un bello duetto, una canzone duettata. Mi piacesse. Ma ce la facetto uno però tanto tempo fa, ma potessimo fare una. Poi Andrea Langella, buonasera. E va per niente. E facete soldi un po' più comunque. Si fanno i soldi di cazzo, così ma. Fede de Valba e Shade. E avviarcene comunque. Con Marco 89 ti fanno un bello pezzo. come fa. Sai cantare Peppe? Entro qua anche se c'è. Eh? Ah ma c'è la Vox a bar. Gennaro Corvino, appariamo 50 euro Peppe. Ah, se ti voglio mi è prestato, vero, vedo un ci vedo un coppa a PayPal. A oppure facciamo o, come si dice, o prelevo quando esci. Che non lo so se cade da me. Fammi sapere Gennaro, se tenete, me lo levo così. Comunque. Guarda la macchina arrivo io. È una luce. Pure la macchina mi dà una luce. Ah, sta andando a rete, voglio Gennaro Corvino. Poi chiedere a Peppe cosa pensa dell'invasione dell'Ucraina o delle strane sensazioni. Peppe, cosa pensi? Basta sta casa mi dice Peppe. E pensate forte. Ok, beh, poi si può 500, 400, ma qua si capisce niente. Sono impicciato. Quanto manca? Poco. E lo hanno quattro. Poi chi lo sporco Lucchello non si è stato proprio, eh. Una pensione. Mamma mia, Lucchello. È stato un signore, sono andato a mangiare a casa, mi ha dato a mangiare No, c'è le vedo prima di uno, di un pazzato. Signore. Ma tu da casa cosa ha mangiato? Perché ti mangi il buono Oh, hai mangiato pure la roba pizza, ho mangiato questo. Ha mangiato due piatti. Non ti piatto no, non è ma mangio neanche qua. Niente. Poi ma non dice la bugia, porto Allora, cortesi. dopo, secondo me ce lo viene già, può confermare, mangio neanche un piatto suo. Ho lasciato. Ti hai mangiato un piatto e mezzo, buffone. Piatto e mezzo, sì. Buffone! E beh, non ti metti scurna. Ah, poi ti hai mangiato il scufato di lui. Eh, non potevo rifiutare. Ma come potevo rifiutare che prima come già fanno poco la pezzona seria, Ho buffone. detto che vado, vado solo. Sei nu buffone, sì. Ho detto che vado, scusa. E quando vado a stadio d'oro? Venerdì prossimo alle 6 allora. Quando- Ah, ma tu chi si viene al prossimo, una settimana? Io. In Irlanda. Ma che tenga. Ma quando? A che ora? Alle 6, venerdì prossimo. Se pomeriggio, allora sì, a posto. sì. Sempre, sì, io ci dico, cazzo della sigla telecamera, Eh, però. ma quando, quando, quando Che fa una brutta figura innanzi a tutto qua, si mantiene l'impegno. No, Se non mantiene l'impegno fa una brutta figura innanzi a Ah, tutta quando questo è lo stadio del Napoli femminile. Venerdì c'è un Oh, ma Ah, che venerdì è qua, pure a Napoli è qua. Non lo so, io sai, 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 tu non mi giorni caro meno. No, io c'è un venerdì essere no, sta flegrea del signor calcio a 5. Sta zacci tra tutte e due, uno sa aprire calcio femminile, l'altro sa Io aprire domenica in calcio a domenica 5. Penso che io se Napoli c'è Brescia. un c'è un a Malita, Rumene la Maria. È un meglio terza categoria. A Malita? Malita San Gennarese. Ah, ma sta pure su Malita, perché ci ha promesso a chi lo voglio, ma che ore? Il 9 mattina. E 9 mattina, che mai ero? Mamma, ma Ma orario? facci, un Malita e 9 E c'è mattina. me pure io, no? No, io Malita mi volevo aprire perché Oh, li ma voglio. che sta su del pianura, sai? Del Pianura Boris, Pianurese Boris, Pianura, va. Poi, poi. Comunque, capi, ma chiamiamo domani giudice. Ma chi? Ah, dottoressa, chiamiamo. Ah, e dici, lo può venire c'è una che faccio Ma stai antifusto tu. Ma guarda è su un B. Sì, ancora meglio, così facciamo una promessa live. Ah, boh, lui è chi ci occupa? Uscire. A che ora? No, A che ora? Sei, sei pomeriggio. Maru? Ma a chi Santa Patrizia, non so. A dove? Eh. O come Non so se c'è qui, siamo Massi che è lui che mi ha raccomandato questa dottoressa. Ah, si è pure raccomandato, sì. Ha detto che è qui, che dottoressa, bene. Pure raccomandato. Ah, ma non sento. Mamma mia, guarda, cioè, ma fa da me ne posso, no, ma fai non c'è che fuma, guarda, mi fai quanti mi fuma una sigaretta. Se questo prende il sigaretto, eh. Ma Chi è sta che prende il chiuso, sigaretto? sta chiuso. Stanno chiuso tutto qua, quando ma chi l'ha chiuso, guarda là. Ma sta chiuso, che già guarda là, guarda, come sta chiuso, Ma guarda. che sta chiuso? Chi l'ha sta chiuso? Hanno fatto, Aperto. hanno fatto un'inchiesta, hanno arrestato tutto quanto Non questi mi qua. chiudo la città, dai, Ah, gli dai che se ne che la città ma la sigaretta, ci tengo voglio fumare la sigaretta, che se pensa che io a forza a due si piglia sigaretta, ma quando mi prende la sigaretta? Ma Vabbè, io me la guarda, non porto. va. per una sigaretta ma ci bloccate, che si muove, io sono sbloccato. Assurdo, Non mi ricordo dove. prima Assurdo, guarda. Io per una sigaretta da scroccare nemmeno stai facendo su Ma poco. l'hai cercato stasera. Ma guarda, ma io. Stai facendo una carta due pacchetto l'ora. E lì c'è non mi sorta, lui. Beh, però io ti sai pigli 50 euro te sera, ma però te rischi la vita, come fai? è una rischia la vita, è una Ha rischia. detto un solo 50 Guarda, Quando Ma buschi i soldi a coppa con me, scusa. Ma che c'è zecca? Cioè, ma la sigaretta non se nega, Peppe. Ma una, ma no, due, tre, Vabbè, quattro, ma cinque, 3, sei, 4, otto. voglio Aspetta, dire, oh. su, 3, 4 sigarette. Sì. Vediamo un attimo dove. Così pazzo, su perucchi, non ci posso pensare, guarda, tu. Ah, no. E qua gira Per una Ah, no, sigaretta. c'è c'è no. a destra. Chi lo per una sigaretta, aspetta, passa pure lei, serve. Ma chi lo vede fa? Chi le sei? È Ma stai assurdo. sfruttando questa roba. Comunque, a proposito di posta, che tanto è bellissimo. Allora. Siamo arrivati, ma non si può bancomat. Mamma, si vogliono a fare 50 euro qua, eh. A sinistra. Ma fammi a pigliare un caffè, eh. Ma quale caffè? Ma quale Ma, ma caffè? 50 euro, troviamo un bancomat. È caro sul bancomat, non lo so. Ma qua pure abbandonato su. No, ma chi sta che non si può si si fa paura. Ah, Si fa paura veramente, si può stare solamente. ah, Ci sì, vuole. Fabrizio. Chi è? Posto. Allora. Tu ci accompagni fino a Tinder, però pure. Ma allora, scusa. Ah, Qua, ci sono pure a Ah, ti fuori. ricordi? Quando Ecco, ecco, anche qua sinistra. Però qua il bancomat già sta, mannaggia. Prima si voglio tenere 50 euro, aspetta, prima si tiene 50, siamo a Come facci tu? Vabbè, ma che mo ti paga più 50 euro, mamma che mamma, mamma, la già, la già posso dire. Oggi c'è c'era qua. E giro, vai, un attimo, prima si voglio tenere 50 euro. Chiamiamo un attimo Antonio, vediamo dove sta. Perché chiamando? Dove sta? Ah, ma lui si scema, lui. Si è fisso, no? Ma lui si scema veramente, sì. No, per vedere dove sta, perché dopo deve... 24 frecce qua, buono qua. Ma chi sei, Maro? Ma inagivisse. Inagivisse scemo, ma ma da credere, madonna mia. Ah, io ci fatto per corso, Ma chi sai? sei scemo, felice? Gesù, Gesù, aiuta. Ma meglio che non lo dico, lasciate stare, lasciamo stare. Guagliù m'ha da prestà 50 euro. Sì? A posto, stiamo a posto, a posto, è un grande. Aropp la vita, non vi preoccupate, state, state se. Venite, ah, chi è qua? Ah, è qua proprio, guagliù. Solo che la macchina non si può stare in coppa su marciapiede perché era poco troppo grossa. Però mettetela così, i lati, i lati, i lati. Ma si smette innanzi a me. Sì. No, qua, perché mettiamoci là? Là. Allora. Sta lì, ma dove stai facendo? Io chi lo volevo? Su 10, ma mannaggia miseria, guardate i numeri. I numeri appresso a questo, i numeri, i numeri, mi dovete credere. Allora, la filmati. Chi qua? Ci vado a turca, va, filmati qua. Non c'è sbagliato. Filmati qua da ristare chi là. No, ma sembra che qua, Fabio, qua. Ah, è là? Sì. Ah, è qua. Qua, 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 no, più no. No, non è la stessa. Ah, ma questo è facile. Qua, film, film. Fermo qua. È facile la capoccia. Va Ci sono pure a te da ci Che viene pure tu, ne di? Facci pure a Diego, facci. La serie sta. Non poteva venire pure. Chi sta? Stai in un manicomio. Vabbè, chi sta? Manicomio. Manicomio abbandonato. Caso un numero, vabbè. Cazzo nei cane, cioè. Ma i cani è l'ultima cosa che ci stanno, l'unica cosa che non ci stanno è sicuro proprio. Ah, stai là in coppa? Ma chi stai che sta da scavalcare? Chi sei una cagata? Una cagata di palumbo. Solo che sta da scavalcare. No, poi dopo c'è sta una piccola montagnella che sta da salire. Io. E poi 50. Dici? No, sta a India, capi? È più dentro là. Però Felipe fallo che la cosa, capi? Chiamala, vira, si viene uccello, vira, ok? E quello che già ti roba era l'uccello, già Ma dice il c'è aiuto là, uccello, cioè c'è aiuto a fare la cosa. E chi no, ma dai, stai a fare la rotella, A fare quella guaglione là, a rovescio. A rovescio. Vabbè, ma c'è aiuto. C'è aiuto. E lo faccio, non mi rispondi. Ti rispondi. Ma manca Marina, sta qui si forza Antonio Marina. Quindi Antonio Marina si sta cuccella in cielo, voglio quando è dato che la guaglione, poi dopo tornate, hai capito? Hai capito o no? No, ti sto parlando. Ah, che maro! E non rispondo. Ah, chi sta vero fa? Penso che va buona la macchina là, no? Chi è? Ah, ci sì. Sì, sì. No, facci divertire la Tu? Ho sbattuto la macchina di. Anche se no va alla bascia c'è un piaciuto. Oh, non so cosa perché pure c'è fame. Felice mamma donna. Voglio un cacciato soldi innanzi a Peppe, dammi la me, chi si è picciato la prima me. Schiaffo di correzione, sta, sta sotterrà. Che cosa? Ma ti fatta stare il canco, potete sfumare la macchina? No. No? Gennaro, Gennaro, molto piacere. Peppe, non so se lo conosci, il grande fetish. Grandissimo. Io quasi due soldi, si fa niente. Michele da TikTok. Voglio adesso i nostri occhi. Vabbè, si potete sì, fino a fuori potete venire, eh. Però ainda potete sì. Ma perché? Ainda mai due massimo massimo Diego, massimo. Però mi consiglio manco di trasì, per carità. Eh? Mi consiglio manco, oh, mi consiglio manco di trasì. Che è un posto proprio. A vedere che sia un posto infame, eh. No, no, è che a là c'è sta una boscaglia non indifferente, ma voi. Ma, siamo una luce. Oh, ma tu devi venire per forza, la luce del cellulare. Che solo chi nata è una luce del cellulare, te ne manca la luce, dal cellulare. Ciao miseria. Ma a me un massimo la luce così. Vabbè, che fa, un po' di pazienza. Stiamo guardando. Ma stiamo proprio in due serpentini. Kite? Kite Mari. Kite Mari. Sta venendo? La maciarda, la parola. Che è la maciarda? Non dice la parola, Dani. Ma sta là dentro già. E quando è? Pare pesce, pare. Stai sempre a chattare così maciarda. Ah, oh, finì, o no? Che parla così chiattone, chi sta a forza, ma anche se la piglia una secca, sto chi è buono. Ah? Ah, lì. Ah, Diego, mi hai tradotto tu a chi non capisco. Non capisco a chi, parla la stessa lingua, non capisco. Non capisco. Mo se ne vanno a Punticiello a parlà, ecco. Ma perché vanno alla bassa? Ma chi le guarda, ma hai visto, guarda, ma chi chi lui parla BB e Cocò. Boh, comunque, va giù. Ma darà 50 euro, ma me la darà a me, no a Peppe Fetto. Peppe, tenete già, e tenete già, a posto, a posto, a posto, a posto. No, ma la darà perché? Perché non so se si va seguito. Sì, abbiamo seguito un po' la vicenda. Avete capito un po' Sì, tutta sì, la abbiamo vicenda? capito Eh, sì. no, e Peppe è fatta così e va prima. Sì, sì, sì. Va- eh. Ma voi ti danno no. No, mo no, mo me la dà a me me la dà, io no, si scava. Eh. È una cosa che mi è successa a me. Eh. Vabbè, però Vabbè, vabbè, vabbè. Che succede? Ti ho detto Antonio Marino, Mm. quando vedi che scrivono la parola maciarda, mm. potremmo trasere. Ok, ok. Quando scrivi in ma come come si dice? Ecco magari. Ma oh Gesù c'è. Comunque it felice. Quando scrivono la parola maciarda qua dentro significa è pronto. Cioè, cose proprio assurde, vabbè, no. I numeri. I numeri. Dimmi un po'. Boh, dai, boh. Ci vada turco. Vabbè, ho fumato 30 sigarette. Però, ma faccio dei conti in gol. Chi è? Per una voglia la sigaretta, non ti preoccupare, poi si mara, si un signore, se no, fa niente, non fa niente, fa niente. Mara la sigaretta, mo poi come un segno, eh. Eh, Sta dicendo una cosa io. fa ria però. Diego, vedi se dai una sigaretta. Io ti scemo, Diego. Ma chiamare Antonio. Eh. Ha detto quando voi dite la parola maciarda è là vi agisco. Ah, e mo sta Andiamo, già là sì. dentro, mo. No, non stanno là, stanno, sta venendo Antonio. Ma se non cioè, ma ti siamo noi. Ma ti sembra noi hai detto. Ah, ok, vabbè, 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 vabbè. Caro pesce. E Diego non stavo spiegando un po' a me. Vabbè, ya, a posto, dimmi, dimmi. Datemi i soldi, mi raccomando. E beh, se ti comporti buono, questi soldi sei tu, se no sono 50, sono 50 O sono adesso. 40, o sono su 40. Perché? Perché? Fa niente, non so pigliare qualcosa sul bar. No, beh, fammi fine qua, No, ya. voglio trafficare dentro. Perché? No, Peppe però, ya. Peppe, Peppe, non fare così. No, no, voglio fa niente, no, si va delle 50. Perché, oh, beh? C'è lo stesso con voi, però qua non ci voglio trafficare. Ma perché? No, là da volta sono venuto là, qua no. Peppe, ma non ci può fare fatto sto budello No, così, mo. Oh, Peppe, rimaniamo qua, eh. No, io non sono scemo, eh. Ma che cazzo, ma già metti? No, no. Ma perché? Ma l'hanno fatto pure io, ma che è bello e buono. No, voglio trafficare dentro. Peppe, vieni con me, no, ti già parlare, vieni con me. Vieni, vieni con me. No, ma voglio trafficare. Ma scusami, Peppe, ma tu hai capito, noi scendiamo senza niente, ti veniamo a piare, senza niente, ma perché si scemo? Stiamo parlando, ma è una cosa come la tavola. Stasera, a me non mi piace una E come, cosa. è che allora ci fa sì, e mi fai venire a me. Non sapevo, non sapevo era che mi portava qua. Greca, è bruttissimo qua. Eh. Ma chi l'angolo dietro sì che ne sa? No, ma non ci voglio ir qua, ma a me mi piace una cosa. Io voglio il bar, voglio vedere il film. A boh, beh, ah, ma sì che cazzo, a boh, dammi venire a pigliare più, eh. No, fin qua, qua No, Peppe. Facevano videoclip, cose. Ma allora che dici a fosse sapere che mi fa una cosa, se l'avevo detto Ma prima. faccio? Non avevo capito che era una cosa. Ne ero capito, ah. Ah, boh, io penso inaffidabile proprio, No, ah. non è che sono inaffidabile. Ya, beh, ma sei inaffidabile, ah. Sono venuto, lui come come mi ha detto, siamo pure là da volta, si dà finta, tra. No, beh, quale si dà sì, come io stasera no. Non sarei sceso, Peppe, non sarei sceso se non facevi questa cosa. No, Peppe. Ti guarda giù, Peppe ne è buono proprio. No, ma un caffè vacante. È buono proprio, Peppe. Bar un benco però, eh. No, pensi buono proprio, la verità. Ma mamma sente, scusa, mamma sente. E io la voce. No, beh, vero, vero. Non si No, ha battuta fa. No, però Peppe no, non si è stato proprio serio, veramente, ma no, sei stato poco no, serio. Non si tratta di essere poco no, serio. sei stato poco serio, per non mai coinvolgere più. Saccio quando ha già fa e quando non ha già fa. No, Peppe, sei stato. Sei stato serio. Vabbè, c'è mai, che ma fa? Volevi i soldi prima, te deve? No, no, ma non è per questo, fa niente, non mi voglio i soldi. Vuole mia mamma al telefono. Aspetta, mamma è felice, ma pure mamma ti si mette. Tu mia mamma al telefono. Sciupata tu. Pronto? Ha detto Antonio, eh? La vuole fare qua fuori. Se vuole entrare facciamo qua fuori. Stava dentro. E qua c'è fermo in macchina, ma... Te lo vuole fare così, un po' da dietro, facciamo qua fuori. Così mai tanto la giriamo. Tanto aspetta che non Ma stanno pure sti guai un po' di mai. Facciamo spostare io. Chi è chi l'Antonio che alla bascia, no? Chi, chi. No, no. Sì, è smart. No, ma che stronzate. Hai trovato un cazzo, non vuole entrare un caffè. No, no, che ne è stronzate, è stronzate. No, già ci chiamate che è troppo. E lo posso, non mi dà paura. Ma ma ci vuoi dire aspetta. No, vabbè, ma comunque. Ma va va parla io. Non è serio, no, non è serio Peppe, no, non è serio, voglio. È stata seria. Vabbè Peppe, però non si state serie. eh. No, vabbè, ma io non mi piace a Peppe Fetish, onesto, ma ci fa fastidio. No, Peppe, no, se mi ci si può fare sta cosa, da la cosa, non si fa così, Peppe. Ma che mi fa? Parope, ma se io sapevo veniva, lo bene a fa. Sono venuto, ma- Ma se ti dicevamo a fare un giro, ma a fare un giro, Però ti posso scusa. dire una Eh, cosa. Fabrizio ti ha Te invitato. la sul git, canale. però. Fabrizio ti ha Eh. invitato. No, ma- Ma si tratta pure di rispetto verso Fabrizio. Ma avete rispettate pure voi a me, se non me la sento, sono venuto, ho già visto che non me la Ma che hai sento. visto? Hai visto niente, ero cancello, hai visto Non me niente. la sento. Ah, vabbè, mamma, ma... No, oggi magari già conficio, a me mi fai in frego. Ma non Ah. me la sento, scusa, non me la sento. Ma scusa, trasimo tutto quanto. Stiamo dicendo noi. Ma non me la sento. Ma che stai? Stiamo dicendo noi che trasimo, scusa. Almeno come fai a non ti assicuro che stiamo dicendo Ma noi? tutto scendendo in mala luce. Ma ti rimane luce del telefono. Ma mamma mia. Guarda qua quando ne si. Ma scavalcavo muro. Ma guarda quando ne si, ma siamo otto e Ma non noi. bene, allora. Ma come? Voglio perché non volete venire, scusa. Oi, non volete venire, scusa, venite. Ah, venite. E allora, scusa, ma otto e noi, ma non si andà No, sicuro. ma, boh, ma perché mangia, mangia fa male? Ma che sta otto e noi ti facciamo fa male? Ma secondo te? Poi mi sapeva che veniva pure Alessia, Alessia non è venuta. Chi è Alessia? Siamo più sicuri. eh. Ma tu stai a otto, ma ne sei. Ehi, ma tu stai con me? Ma perché la tua è successo qualcosa? Ma io sono andato a montagna. Ma quale montagna? Vediamo, se te- torniamo indietro, ma almeno proviamoci. Siamo vinti noi. Ma si vengono a te quando, sì, ma so E andiamoci, chi è che non può venire? Tutto quanto, vieni. Andiamoci, mia. Ah, sta fatta, andiamoci, mia. Pronto? Chi è? Ah, Mia mamma. Ancora. E dice, ma dici cazzo, cazzo. Eh. Andiamoci, mia. Senza fa bordello, tutto quanto, andiamo. Ma che cazzo, ci sta da parte. La macchina qua, non posso dire ancora. La chiamata mio. Non faccio. Vai, eh. Siamo, siamo 8 di noi, Peppe, come fai a dire di no? Ma non